Өмөт. Йәнгә рәхәт, дуҫ-иштәрең бер хат яҙһа. Йән йәрәхәт көпә-көндөҙ ир-ат аҙһа. Ажар дошман үҙ башына үҙе етер, әгәр һиңә ҡаслап тороп бер баҙ ҡаҙһа. Фани дөнья Ҡыйыш юл, борғоланған Ҡыйыш булһын, ҡыйын булһын, Юлсы барған, юл ауыр дип, Мин бахыр дип туҡтап ҡалма, Өмөтөңдө өҙә күрмә киләсәктән. Һәм был видео челленджды хәҙер инде дә мин башлап ебәргәс, был видео челленджды мин бөтә дөнья башҡортлар ҡоролтайының президиумы рәисе Эльвира ханым Айтколоваға, Ҡаҙағстандағы беҙҙең дуҫтарыбыҙға Аҡтөбә университетының президентына Бекежан Аханға, Миәкә районының Миәкә районында урынлашҡан Аҡмулла музее директоры Фәнис ағай Янышевҡа, Татарстан Республикаһының халыҡ шағиры Роберт ағай Миннуллинға һәм беҙҙең университетыбыҙҙың Һүҙ эйәһе проектында ҡатнашыусы өсөнсө курс талибы Гейт Маргаритаға тапшырам.